Николай Ашмарин словарӗнче миҫе сӑмах? Алла 17 тома тытса шутласа пӑхма пулать. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева вара ҫак ыйту хуравне Шупашкарти «Радуга» курав центрӗнче иртекен квест-вӑййа хутшӑнса пӗлчӗ. Ҫак курав квест пек иртет, вӑйӑ урлӑ. Ачасене, куракансене параҫҫӗ хут ыйтусемпе. Каласа кӑтартнӑ хушӑра вӗсем хуравлаҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ҫакӑн пек мел, квест мелне Радугӑра 2012 ҫулта ирттернӗ. Ҫак ыйтусене хуравланӑ чухне эсӗ хӑвна валли тӗрлӗ кӑсӑклӑ фактсем уҫатӑн. Паян квеста хутшӑннӑ ҫамрӑксем хӑйсемшӗн Зоя Парфенова ята уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ вӑл. Тӑшмана хирӗҫ пысӑк ҫапӑҫусенче кӗрешнӗ. Совет Союзӗн Геройӗ ята тивӗҫнӗ вӑл. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен студентсем ҫакӑн йышши квест-вӑййа пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем ятпа йӗркеленӗ курав республикӑри паллӑ ҫынсемпе тата Шупашкар хулипе тӗплӗнрех паллаштарать. Мана ҫавӑн пек вӑйӑ ирттерни питӗ килӗшрӗ. Тавракурӑм манӑн ӳсрӗ, нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Студентсем Чӑваш Енӗн историне халӗ ытларах пӗлес килнине, пӗлӗвне ҫакӑн йышши квестсем урлӑ ӳстерме самай интереслӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, Ашмарин словарӗнче 42 пин сӑмах иккен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.